Koupaya, gant Laurence Lavran. E penkenta mis gen veremam. Echu vakansou an edelek, a laouentreon no hadveled ma mignonet, re a c'hwervet trip e real c'hoaz an beder skol ganto, e bourg son koulm. Malo a varn an dreistol en em gavout an deveskol pad gant ma mignon eskareta, Lorna. Strewet a strolado igou var porz ar skolaj ema an ol skolidi o konta o vakansou. A reo deus beajet, lorc'hendo, a lavar da blerinet. D'armenioù huel, da skia, pe d'ur vro dom bennak da babori, le no godelou gant euroioù o zud direktud paour et da zervichorien evit touristet pinvidik. Hoppala, pegen flemus vazeot. Techet on da vaga dismegans ouz ar yamankizouz o dedenet da brena a gwiska diliadus ar c'hiz nevesa. Pegan heuliadoù skinwel hag avan droch. Un disparer zo hanout, a lavar va mam. Gure, ne blij ket din doa reo emgar tud zo, a ne reont van ebet deus dazon ar blaneden. Re hir vefe listen ar rebechou a c'hell an ober deo. Ha te, pes ar prof ne delek peus bet, a c'houlen an el gant e gile. Me meus bet ur pez gant da c'hoari. A me ur cheken kananter kan euro. A me un droderez dredan. A me, rag a cherez komzo toul. Ar plar pe ar pod neus bet ar muia en neus rand a reid a houd ar porziad a bez. Ne rand ket van. Pellius va speret o gwiska diliad chur. Mont da loja en hotelius teredennet. Ten a poltriji a hanon a haoliad var ur c'hoz kanval trut. Pe on neuial et ouez ur vandenat delfinet don. Gwarizi, tamm ebet. Ma vefen me penvidik, neo ket sur trao a rafen gant va achan. Seveltiz, skolioù, hospitalioù, toula punsou, reichikour da gwerien dizouar pe dizour, agal. Setu Lorna o tostadouzin. Neo ket divar ben ni frofou nedelek e me savet golenouti. Bez eus sekredou donor. Penaos eo bet an trao duze, emean. Mousroarzh ed edeus. Ur mousroarzh laouen, ledan. Gwa pa us un tamm. Kontet vo dit. Ur plar vrao eo Lorna, meleni bleo a planson en mat beprit. Da o lagad riz dei, un neus un tamm resirius a vechou, dizan vel a grendiouzin, du a berv a bleo, disentus ouz a c'hib. Rondon ne vel ur verikenik em eus klevetu de la varet a drin va hein. Ne vern, koupaya eo va hano, koupaya ar beg braz, a rod ar c'houzout ar pez a zonj. Klevout a reomp mar zon iri. Poen eo deom kregi gant an el trimiziad skolaj. Red eo deom gortoz an ehan evit ken derc'hel on tammik koz. Nag a draouvod a gonta dremazon bet e tivazut koz e pad ar vakansou. Gant ar pellgomz er stag e korn ar gegin ne c'hellen ket chom ur vechou da flapa gant Lorna. Degere, a niver ar porz a dare. Ale, Lorna, kant din penaos eo bet a zevez e nedelek a samblez gant ar sorcerez veur. Di rol a ra da c'hoarzin. Ar sorcerez veur evel sevez gret e trezon meus mam goz Lorna. Eo an intanvez rous, bet gwrek de noter a mam de noteral tad Lorna. A viskoaz e deus maget ar vaouez kozman fe a dismegans ouz ar famil bet krouet gant ar mab se Gregor. Choa en oa bet Gregor ouz Lydia, mer ur boulanger. An en oa ket goulennet a san e vamm evit kas ar gwanten ar blach yaouank dira gant naoutrou mer hag ar person, daou vloaz var nugen so. Kol e renk en eus grit a zonjas an intanvez, c'hoero. Ani deus ket chinch e menos a baoe. Daous ma oa gant e tribugel e ti Gregor e Lydia. Diou blach, Pauline, a Lorna, hag ur pot, Maxime. Eleo tad Lorna da noter memestra. Va roudou e dad, a kendalc'het er memez lec'h, burevioù braz e kreiz ar vour. Losket e oa bet deon an ti famil, pa oaet ar vamm goz da loja en unan bianoc'h, emzavoc'h eviti hunan. Pa perioù a bezinet evel just. Chomara an intanvez nepel memestra, un daouc'han met pennak pelloc'h, met kavout a ra dei eo ti Gregor izi dei c'hoaz. Don a rap a fel dei heb goulenn, un alc'hwez deus miret, a re seven eo Gregor evit goulenn ma vefe restolet an alc'hwez mandean pe de vrek, a Lydia ne gret ket en ober, ken trenk ar zouben e tre imam ger hag hi. Morse ne bardono an intron rouz an droug zimeziman,
a c'hoanideus da ziskwez eo hi a jom mestrez ar maner. Un an o droj dean, ker salain, evel pa vefe a rouzet eus lignez a roe Salomon niz nevenoe, roe breiz en navet kanvet. Da vare an edeleg evel just en em vodaz ar famil. De loa ive breur yaouan Gregor, gant e vrek hag e vugale, diou c'hoar gevel Chris a Mado evit tremen nos ar pelgen a devez nedeleg. Me a blij muioc'h din, eme Lorna, pa vet tremenet gwelioù nedeleg et ti vazat koz boulanger, tat koz Marcel. Eno ve simploc'h an traoù, ar pre da kementra. Neus ket kemese a dralala. Chiwas, ne venemet be beil bloaz. Bet an ben meur a vech eti Lorna, ur pezmel zavadur, dam henvel ouz ur man Erik, mogeriet huel e jardin. Braz meur bet eo ar zalveva, el lec'h ma ve staliet be bloaz ar ven nedeleg, a krao ar mabig Jesus. Planchot koaret prenez trou huel, a reberi koad koz noe, damsonj. Plas a walar ave fe evidon mennan evit de c'hoari trotterez, skateboard pe boutorul. Neo ket ken cheur va zime, ordinaloc'h ne lavaran ket. Met ne meus ket a glem, ur gam din dan an doen ne meus evidon va unan, pel de skrabanou va fem breur. A meur a vech eo de Lorna da gousket ganin a ne ziskwez ket be a laket diez gant an dizur sa ren d'humain. Ne implijon plach ebet evit renka, netad, gwalc'hi pep tra evidom, evel eti Lorna. A pebini a hanom, ur vech tapet e eizvloa, a war mat pen an zobar gant ar walc'her diliat, ar zunerez poultren pe ar skinfan. Ne gomprenan ket tud Lorna. A veven ur maner ken brao a gare a vez poldredet e kelaouin ouzo, demeur de France, pe surtrao. A ne gredon ket derc'hel pen ouz ar sorcerez veur, a huch be vech po deus c'hoant da jinch plas ur gad ar vrer, petramant da liv ar mogerioù. Piv zo mestren tize e gurionne. Reus zo bet a gredan, emezon. Gwelioù nedeleg eus an nul a tout, emei. Lardinta? Pa oa erud a rouzez koz da zeiz nedeleg, I doa gwelet max o c'hoari ganin a gant Tom a Chris. Gwisken en oa diliad merc'het, ur surt pezhik c'hoari on boi jinet da ziskwez d'ar famil war er mern. Rol ur brincez a oa be roet dean, ur ze dantelez roz war izro, a boutou solioù hir. Evit kao debat e oa. Ur marc'heger e oan me, Chris a c'hoari e rol ma mevel, a Mado hini ur vaouez koz. Evel just, ne oa ket ar sorcerez veur evit an duri ar pez a vele. Nag a reus oa, a kun genou a gerioù gros. Fulor ed ru ar vamm goz. Ne oa ket evit gouzan var vestou ken direiz a lare. Ur vez. Ur c'hoari bugel ni traoù spen, I doa laren mamik. Evit difen ar skipalik c'hoariva, spontet gant falagriez an inigoz. Di vergont mazout teive, I doa huchet mam goz dei. Penons e peus savet va ma bihan, diaoulez, mam di natur. Setu ar vaouez koz o tisken gant an diri, du I zellou, kam mi ginou moan. Groz molad a reas frazennou difrez di var ben perc'hedou euzus, an diaoulag an nivern a me war me. Hag evel se chomas a hed ar pred a jeit evel ur roanez ou stol vraz ar salons. Reut, Chris, zerc'h! Hag evel just ne lavaras ger mad ebet da vammik evit ar friko I doa tremenet de nanterdevez da aoz I unan. Eti ar rouzet, pa vez ar vamm goz, ne ve ket debret bouet prenet de stal ar silzigenner, a pa vefe meneget der guide Michelin. Neus nitra drest ordinal zifers, a ba oe meus out ganet e ouzez mad pest ur maouez eo da vamm goz, ne keta? Me ne ket peurbadus a hainman, a ouspennan. Di dru a var homzou evel re ur plach yaouank daouzeg loa. Trawal zo bet. Klevet meus trouz ive etre max a mamik. Evidon me ar ger trouz neus te resis ebet. Du-mañ a vez bepret, kri, your, l'inverez. Trouz levenez, trouz fulor, chach bleo. Trouz droch va breudeur o zelet ouz ur c'hogad meldroat. Ki barbet da skouer. A zo evito un dra eus are bouezusa. Va huchat dennou me. Pa moa gwelet va merhoden mu a karet dibennet gant va breuralan. C'hoant gantan da c'hoare an dispar. A da lakaat pen ur brincez e pen troad ur valain. Leun a virvil hag a vu eo an ti. Med ral eo e vefe klevet tad a mamik o tabutal pe o skandal da hanom.
sevel ur vandenat bugale a reont, heb sevel re o moiz. Trous? Pes ur trous. Un eskem zao boentour e nerzus, grevus sor. Kleven meus trous ur flachat, diovech. Memez deves? Ket. An eus esket petra oa koz oa ken fuloret davam. An ebeudou eus an eil e handigile, e deus kontet lorna din an darvoudou divea bet c'hoarvet e ti ar rouzet. Gent l'histoire doar an iez emam. Un digaret a la kadar vugalet a gojial, ni traouz spen. Hag abado ur c'hardeur peseik, e deus kiniget ar gelenerez. Daoust hag-eñ e war ar vugale perag eo bet choazet gant o zud an o bi an o deus. Un digaret ober an enklaske gerger ni eo. Grouiñ o famil, boaz a manchou a goz. Levez on ur c'hizbennak, piouar. Me, a lavar ur botrezu, gwen kanident al leder ni mousc'hoarzh. Evidant me oa bet chinchet war an o badeiant. Embro orin e oa mama war an o. C'hoarz a den nou e c'hlas. C'hoarz ar plach e vez leizi ginou. Vazut o doa zonjet de viche begret gwapouz in amman e brohal. Mama a vez implizit kentor evit mamou, pe mamou koz Italia, pe Espagne. Gret kolina a hanon, diver an o tad koz va mam a oa Nicolas e hano. Deud eve a kola. Evel an evach mil vrudet hag al liou gant vedrem. Ah, c'hoarz a dare. A te lorna? Daoust hag e wezez eus peler e teud a hano? Neus an o saouz un tamm de an ket? Va mam i deus kontet din ne oa hano ur plach par zo roman i doa lennet pa oa plach yaouank, a kavet brao dispar. Un istora garante gwalaurus. A te, koupaya? A c'houlenn ganin. Koupaya, mel ar deur. Eus peler e teu an drocherezman, e mezon. Ne blij ket din tamm ebet. An o you va mignon et a c'hellbe a krenet, hag e chomant brao kouskoude. Rosen da skwer, a ya da rouz, a ne ket divalo. Julie a ya da Juju, Isabelle da Isa, Alexandre da Alex, Maxime da Vax, met koupaya, ma vegret koupa pe koupa hanon, petra zinifi, koupable galek, a paya, da oust hag eten da payen. Be frealzet, e me ar gelenerez. Mer roue a groeg roual e oa da batrones. Da oust da vea santez e breiz, a mam tri zantous pen. A na koupable na payen ne oa, men na surdit. Ker da vele dit delwen e traonin ar zent. Hag a hon e veli pes ur neuz i doa. A vechoun e glotket an traoù mat a zei, i deus lavar en lornet din. Ne c'hellom ket chanj pep tra. Ne meus ket bet amzer da c'houlenn hiroc'h. Poen e oa chanj zal.